Já, við ætlum að halda áfram að tala samkeppni eða kannski skort á samkeppni. Við gert það svolítið undanfarna viku hérna við Rauðaborðið, fengið inn alls konar fólk hingað, fólk úr háskólanum, neytendasamtökunum, verkalýðshreyfingunni. Við vorum með þingkonur hér í gær að ræða hvort að þetta veri verkefni stjórnmálanna að stuðla aukinni samkeppni á Íslandi sem að skýrsla eða úttekt samkeppniseftirlitsins á skipafélögunum sýndi okkur að er fullt þörf á og svo vitum við náttúrulega þetta sem búum hér að það er ekki mikil samkeppni í olíuverslun eða í tryggingum eða í bönkum og ég geti held áfram að telja upp svona geira. En hingað er komið fólk bara beint af markanum. Það ekki óvægt að segja það. Hér Margrét Kristmannsdóttir, framkvæmdastjóri PAF og Ólafur Steffensen, framkvæmdastjóri félags atvinnurekenda. Má ég byrja því ég reiknaði með þið séu það sem að kallast markaðshyggjufólk sem ég ekki í þeirri merkingu. Þetta ekki bara erfitt að vera að trúa markanum á Íslandi í dag þegar að sést inn í það hvernig markaðurinn aktar þegar að enginn sér til? Jú, ég held að þegar svona atvik kom upp að þá sé þetta alveg bara gríðalega slæmt fyrir viðskiptalífið í heildinni. Venjast að viðskiptalífið fær bara á sig þann stimpil að allt viðskiptalífið sé spilt. Og hérna við séum endalaust að tala við hvort annað og reyna að komast hjá samkeppni og reyna að halda verðum sem hæstum. Og ég held að þetta gefi hérna mjög skakka mynd vegna þess að heilt yfir þá held ég nú að íslenskt viðskiptalíf sé að standa sig bara í flestum tilfellum mjög vel. En þegar svona stórir aðilar í rauninni bregðast okkur vegna þess að Það er svindlað á þér. Það er svindlað á mér, það er svindlað á hverju einasta fyrirtæki, venna að segja öll fyrirtæki á Íslandi þurfa að flytja inn vörur og þegar svona félagar okkar sting okkur í bakið og valda því að verðin okkar þurfa að vera hærri en þið þyrft að vera, þá þetta náttúrulega bara ömurlegt mál fyrir alla aðila, bæði fyrir viðskiptalíf í heildina og líka fyrir íslensk heimili. Ólafur, þið hafið og þú hefur maldaði móin, kvartaði fyrir þessu. Já. Það ekki að heyra í félögum þínum í samtökum atvinnulífsins eða viðskiptaráði. Ég sé engin viðbrögð frá þeim. Nei, akkúrætlega það sé ég. Jú, það er spurningin. Mér þetta tvískipt? Er þetta bendi til þess að þetta sé tvískipt? Tvískipti málsvarar, annars verður með SA og viðskiptaráð sem eru fulltrúar allra stærstu eigenda, allra stærstu fyrirtækjanna og ríkasta fjármagnseigendana. En svo ert þú að tala fyrir hönd litlukallana. Við tölum vissulega meira fyrir minni og meðalstóra fyrirtækin. Það breytir ekki því að í okkar félagi eru stærri fyrirtæki, stórir innflytjendur til dæmis, sem að telja sig afskaplega illa svikna í þessu máli. Og fólk bara nær ekki upp í neðu á sér, sko. Ekki frekar hún Margrét hérna, yfir þessu máli. Fólki finnst að illa svikið og traust þess að hafa verið misnotað. En leið segja menn sko í ákvörðun samkeppniseftirlitsins fæ ég loksins svör við spurningum sem ég búin að sitja og velta fyrir mér í mörg ár. Af hverju var ekki skilaðin betra tilboði, af hverju var bara ekki skilaðin tilboði í tiltekna flutninga og svo framvegis. Þannig að þetta kemur hérna, fólki ekki óvart, tótti þetta komið óvart, stundum er það þannig. Ekki þannig lagað og sko, þetta vissum enn fyrir tveimur árum þar að Eimskip undirgengst þessa sátt og er enni játar brot, þá áttuðum enn segja því að það hefði verið maðkur í misunni, en núna sko liggja málsatvekin fyrir. Og í mörgum tilvikum eru þarna bara nafngreind fyrirtæki þannig að fólk bara áttar sér nákvæmlega á því hvernig þetta snýri að því sjálfu og þeirra fyrirtækjum. Og já, það er bara mikil reiði og svona frustrasjón, ekki síst vegna þess að fyrirtæki eru oft búin að vera í löngu viðskiptasambandi við annað skipafélagið, telja traustið augljóslega misnotað, vil ekki vera þar, hvert eiga þau að fara? Fara til hins skipafélagsins sem var með í brotanum. Það er ömurleg staða og þess vegna náttúrulega skiptir svo miklu máli að okkar mati að láta ekki hér við sitja með viðurlögum við þessum samkeppnisbrotum heldur að horfa fram á við og skoða hvað er þetta að gera og já, ég tek undir það þar leikar stjórnvöld vissulega hlutverk. Það er svolítið komið fram í þessum samtölum mínum við ýmislegt fólk að það er eins og stjórnvöld séu ekki að stuðla að aukinni samkeppni á Íslandi. Heldur þvert á móti, þannig að tekin dæmi það er eins og aðstaðan í Sundahöfn og fleira, þar sem að sko aðgerði stjórnvalda raunverulega ítundi fákeppni.
sko sagan sú undanfarin svona 20 ára minnstakosti sem ég hef fylgst vel með þessu að álit samkeppniseftirlit sem Íslands stjórnvalda eru iðulega hunsuð að fólk bara svona humarði fram af sér og gerir lítið eða helst ekkert af því að það svo óþægilegt að þurfa að stíga á alls konar hagsmuna tær Í þessu máli held ég að það bara verði ekki umflúið. Sko áliti samkeppniseftirlitsins sem að koma út daginn eftir ákvörðinu var birt og var beint til innviðaráðherra, til Reykjavíkuborgar og annar sveitafélaga, til Faxaflóa hafna. Ég hef reyndar ekki séð innviðaráðherran tjá sig þetta, ég hef séð að sko menningar og viðskiptaráðherra. Hann í veikindaleyfi, hann var að fá nýja mjöðum. Ég mitt, menningar og viðskiptaráðherran hefur komið með þetta máli í tvígang inn á ríkisstjórnarfund, þannig að ég vona þar sé nú einhver vinna að hefjast en við munum ganga fast eftir því hjá félagi atvinnurekenda að stjórnvöld ríkisstjórnin sveitarfélögin Faxaflóa hafnir geri eitthvað í þetta sína því að sko samkeppniseftirlitið komið svipu tilmæli fljótlega eftir hrun það hvernig væri hægt að hérna lækka aðgangshindranir að draga úr aðgangshindrunum á flutningamarkanum til að stuðla að læra vöruverði og betri lífskjörum Og það gerði enginn nokkuð skapaðan hlut með það. Mm. Ég ætla aðeins að fá að hérna leiðrétta það að samtöku atvinnulífsins hafa ekkert gert, en þau hafa nú gefið út einhverja tilkynningu og sent og ég var einmitt að lesa hann inn á heimasíðuna þeirra áðan, en skiptir ekki máli, en þess að í samtökum atvinnulífsins eru 2000 fyrirtæki og ég nú búin að vera að tala við fullt af fólki sem að vinnur þar í húsinu Og sko, ég held að þessi sko 1998 fyrirtæki sem hugsanlega urðu fyrir barðin á þessum tveimur, þau eru brjáluð. Mm. Og ég veit að mörg þeirra sem hafa verið nafngreind í hérna yfirliti samkeppniseftirlitsins, að þau eru sko löngu farin að skoða sitt mál. Þau eru bara með hér lögfræðinga að velta fyrir sér hvernig getur við brugðist við, eigum við ykkur að skaðabætur. Þannig að hérna... Er þið BL nefnd í skýrtunni? BL er nefnd í skýrtunni. Þú ert þar í stjórn? Já, ég er þar í stjórn. Við eigum fundi í næstu viku þar sem þetta mál verið tekið fyrir. Ölgerðin búin að gefa út yfirlýsingu húsasmiðan. Það eru náttúrulega sko, allir sem að verða fyrir barðin á sig þeir eru brjálaðir. En menn eru að velta fyrir sér hvenær rétt í tímapunkturinn. Nú vitum við það að það verður komin einhver niðurstaða þetta mál eftir kannski 4-5 ár. Þetta áttur að fara á fyrir áfrýjunarnefnd fyrir alla öll hérna dómstíginn. Þannig að kannski endaleg niðurstaða erum að sjá eftir 4-5 ár. En það hugsanlegt hvort að viðskiptavinir Eimskips eigi meiri sko rétt á því að bregða strax við venna að Eimskip hefur jú viðurkennt brotin en Samskip ekki þannig að það verður nú áhugavert að sjá hvernig þetta spilast úr þessari stöðu. Ég held ég færi rétt með það að sko dómar í skaðabótamálum sem voru höfðuð á hendur olíufélögunum eftir olíusamráðið þeir fjallu í hæstarétti 12 árum eftir að það mál kom upp sko. Já, nei, við ætlum ekki að býja svo mikið á vonandi. En varðandi þetta hvort að sko samtök atvinnulífsins eða málsvarar atvinnulífsins hérna mæli fyrir samkeppni þetta hefur komið fram í mörgum samtölum hér, það er til dæmis benti Páll Gunnar á það að sko stemmingin væri eiginlega að sækja þetta til stærðarhagkvæmni. Það var eiginlega línan frá atvinnulífunum, hinn er svona sterkustu málsvörum þar, frekar heldur en að stöðla samkeppni. Hanna Katrín Friðriksson var hérna gær, hún var að tala það að í Skandinavíu hefði sér komið á óvart þegar hún heimsótti sambarleg samtök og samtök atvinnulífsins. Að þar var línan svo að þau var að vinna með stjórnvöldum í það að auka samkeppni, berja niður fákeppni og annars slíkt. Þannig að það er svona ríkjandi hugmynd hér á Íslandi að samtöku atvinnulífsins séu frekar í hinuleiðinu. Já, það er kannski bara einhver mýta sem hentar mörgum sko og hérna ég nefnilega skilur, ég hérna var nú formaður samtaka verslun og þjónust í 6 ár og ég er ekki nú bara lítið eða svona típist fyrirtæki þannig að ég hef nú alltaf sagt að ef þú vilt hafa áhrif þá þarftu bara að bjóða þeir fram og vera virk í því þannig að essa sé, eins og ég segi með þessi 2000 fyrirtæki þá er hún ekki mörg fyrirtæki í Íslandi sem að telja stór. Hvað myndir halda þau varum mörg óli? 20-30 kannski eitthvað sem að telja stór minna hinn 1900 fyrirtækin í samtökum atvinnulífsins eru bara þessi típisku íslensku fyrirtæki þannig að ég ætla nú ekki alveg að hérna taka undir það en þess að ég held að allir sem er í viðskiptalífinu eða hvað ég að segja 99-98% við viljum bara sjá heilbrigt og eðlilegt viðskiptalíf þar sem að eðlileg samkeppni fær að hérna blómstra vegna þess að
við erum heldur ekkert bara í samkeppni hér innanlands. Veist, mitt fyrirtæki bara mjög mikið í samkeppni við erlendar netverslanir, þannig að við verðum bara öllum sviðum að reyna standa okkur. Og það kannski þess vegna sem maður svona pirraður að hafa kannski þurft að verleggja sig óeðlilega hátt út af því að hérna við vorum látin borga allt og háa frakt. Já, það ekki að kaupa frakt á netinu. Það eru bara þessi tvei kostir sem eru búið. Það eru minni keppinatar eins og Torskip og Smyrilæn Kargo og svo framvegis. En þau hafa enn sem komið er ekki mikla getu sko og hérna stærri fyrirtæki hafa eru engan valkostum að færa sín viðskipti þangað yfir 1-3 sko. En hversu einstakt er þessi innsýn inn í brot á samkenni í skipaflutningum? Við þekkjum að það svona fákeppni og við þekkjum dæmum raumulegt samráð í olíufélagsmálinu, græmmetismálinu, það var í byggingabransanum og það eru fjöldið svona dæmum það. Og svo hefur líka til það sem heitir þögult samráð, það sem að þrír aðilar deila með sem markaði og allir vita það. Að arðsemi míns fyrirtækis verður meiri með því bara sætti mig við fákeppnina og við í sameiningu hækkum verðið. Þannig upplifir fólk held ég bankabransan, tryggingafélögin, olíufélögin. Það er hérna samkeppni í olíuverslun í örlitlum radíus í kringum Costco. Þar fyrir utan þá bara ekki samkeppni. Við sáum það núna daginn sko, við kannski dæmið þetta sem þú nefnir þegar bankarnir voru að bregðast við samkeppni frá Indó. Með því að setja hömlur á gjaldeyrisviðskipti viðskiptavina Indó. Það eru þetta dæmi um svona vinnubröð sem að sambarleg dæmi og við lesum um í skýrslunni það sem er verið að ráðast á eitthvað mann sem er að flytja rúm eitthvað á milli hérna landsluta það sem að stóru aðilarnir þola ekki þessa litlu samkeppni. Nei, nákvæmlega. Ég búin að segja það í mörg ár að það besta sem þú gerir fyrir íslenska samkeppni er að taka upp annan gjaldmiðl. Þessi íslenska krón okkar, hún er að halda á svo mörgum frá. Ef að ég var í verkalýs leiðtogi í dag, þá myndi ég sko berjast fyrir því að við myndum skiptum hérna og fara út af þessi íslensku krónu. Að því að meðan við erum með hana, þá ekki tryggingafélag að koma hér, að það engin banki að koma, skipafélag, öll þessi stóru, þeir sita í skjóli íslensku krónar. Og ég skil ekki að eins og ég segi bara aðilar vinnumarkaðurins, bæði hérna verkalýðshreyfingin og líka hérna samtök atvinnulífsins og atvinnurekundinir leif okkur ekki að sjá hvað aðild að Evrópusambandin myndi gera fyrir okkur. Nú er ég ekkert að segja að ég vil endilega gangi Evrópusambandið en ég ráðan svo hundleið ég búin að tala mitt í 15 ár þú veist, getum við fengið að sjá hvað samningunum myndi skila okkur? Akkur megum við ekki taka það skrefin þess að Íslendingar eru aldrei að fara að samþykja samning sem að sko skerðir okkar lífskjör og þannig að tala um að við séum að fá okkur að samkeppni inn á bankamarkaði, tryggingamarkaði með íslensku króna gleymið því. Það er mín skoðun. Það var þetta verkalýðsforingi sem barðist fyrir að Ísland gengin í Evrópusambandið, Gylfi Arnbjörnsson, hann er hættur, ég veit það. En sko ég bara, þetta er mesta hagsmunamál fyrir íslensk heimil í dag. Alveg sérstaklega í fjármálageranum held ég að krónan sé mikil vörn, sko þeirra sem fyrir eru, gagnvart alþjóðlegri samkeppni. Sko, þá talaði hérna aðan að íslenskt atvinnulíf var alltaf að sækjast eftir þessari stærðarhagkvæmni. Það er tilvikið í einhverjum tilfellum, alveg klárlega, og ég hef stundum búin að hissa að sjá kollega mína hjá SA taka til dæmis upp þann málflutning sko frá hagsmunaðalum í landbúnaði. Það er til dæmis enn og aftur núna eitthvað frumvarp vantanlegt frá matvælaráðherra að hérna búið til fleiri undanþarf frá samkeppnislögum í landbúnaðinum af því að hérna, það er meðalans réttlegt með því að það sé verið að keppa við svo ofsalega öfluga erlenda keppinu þetta. Talaði um hérna Danish Crown og eitthvað svona sem er stór kjötframleiðandi. Sko að þessi rökur er notuð, þá er bara hægt að hérna, afnema samkeppnislögin á Íslandi af því að það er ekkert íslenskt fyrirtæki í rauninni nógu stórt til að standast samjöfnuð við þá sem eru virkilega stóri í þessum bransa alþjóðlega. En auðvitað verðum við að horfa á okkar markað og hvernig honum er stillt upp. Sko, það að breyta fyrirkomulaginu í Sundahöfn, að það sé sameiginlega skipa afgreiðsla sem er ekki rekin á skipafélögunum sjálfum, það er alveg lykilatrið í því að laða hingað já, bæði vonandi ný íslensk skipafélög og erlend skipafélög sem getur séð sér hagið því að keppa við að mörguleiti held ég sko
óhagkvæmt kerfi þessara tveggja skipafélaga. Ónóg samkeppni, hún bara býr til sóun og óhagkvæmni. Og þeir sem að til þekkja hafa oft og yðurlega bent á það að kerfi þessara fyrirtæki sé bara óhagkvæmt. Samkeppnin nauðsynleg til að ná niður kostnaði og lækka verð. Og það sem fólk undrar sig kannski á að sko stjórnvalds ákvarðanir og stefna ekki til þess að ítandi samkeppni. Það verið bent á svona valkosti sem að sveitafélag hafa, að úthluta lóð fyrir bensínstöð eða supermarkað sem bara til þeirra sem ætla að koma nýjir inn á markaðinn. Þetta bara heimild en þetta bara aldrei gert. Þannig það svo sko stjórnvöld sjálf hafi það ekki sem megi markmið sitt að íta undir aukna samkeppni. Heldur hafi svolítið fallist inn á rök sem eru svolítið leiðandi hjá stóru samtökunum að það sé við að vera stefna stærðarhagkvæmni. Já og það líka bara sko ég nefndi ekki hérna áðan. Sem sagt fyrir nokkrum árum að fara í samkeppnismat á annars vegar ferðaþjónustunni og hins vegar hérna byggingariðnaðinum í samstarfi OECD og ég held að það fundist eitthvað á 300 hindrana í vegi fyrir öflugri samkeppni í þessum greinum. Síðan átti að setja þetta í einhvern farveg og hérna afnema þessar hömlur, leggja fram lagafrumvörp, breyta reglugerðum og svo framvegis. Það bara gerist ekki. Meðal annars vegna þess að sér hagsmunir eru svo sterkir, til dæmis á félögum iðnaðamanna svo framvegis varandi lögvernduð starfsheiti og fleira sem að benta á í þessu. Að stjórnvöld heikjast á því. Það vantar sko einhverja svona samræmda stefnu að, já, það sé hlutverk stjórnvalda að íta undir samkeppni og opna markaði. Það hefur bara því miður vantað. Ég ætla nú samt ekki að tala fyrir því að stærðar hagkvæmni sé slæm vegna þess að það er nú bara þannig í alþjóðlegum viðskiptum eftir því sem út með stærri og meiri svona innkaupa mátt að því oft færðu betri verð. Það fórnar oft samkeppninni með því. Við fórnum samkeppninni með bara með tvo stóra eða tvo hálfan stóra aðila á matvörumarkaði. Ég er ekki endil, þú þarft ekki endilega að fórna. Þetta geti alveg hérna farið saman ef að menn er að gera hlutina rétt. Sko. Þannig að sko, það sem mér finnst stundum vanta með að vera atvinnurekandi á Íslandi er að ég vildi óska þess að Íslendinga væri svona milljón. Þá fyrst væri ég skilvið, við erum að vinna á svo miklum örmarkaði að vera þjónusta hérna 400.000 og þegar þú sér hvað íslenski neytundur hafa upp á val, þá held ég að svona íslenskt viðskiptalíf sé ekkert að standa sig illa í vöru frambóði. En Margrét, hvað viltu gera ef þú færði ekki evruna og færði ekki milljón íbúa? Ó, ég veit ekki, bara halda áfram að reyna að gera eins vel og ég get skilvið. Það er bara þannig, við erum nú búin að reka þetta fyrirtæki sér 1929. Hvað getur við sem samfélag gert til þess að hérna, hindra það við sem að lenda í svona sem að þessi úttekt samkeppnisstofnunar er ótrúlega lík olíusamráðsskýrslunni. Ég er bara, ég held að við náttúrulega bæði sem sko kaupendur af þessari þjónustu svo og heimilin í landinu verðum að treysta því að eftirliti virki og það virkaði þarna. En ef við eflað, það er mjög veikt. Það eru 24 starfsmenn, það eru 10% sem að geta verið í svona almennum rannsóknum, hinn eru bara uppteknir í samrunaskýrslum og þetta eru 2,4 stöðugildi sem að samkynis eftirlitið hefur og þingkonundar henni gær og fleiri hafa sagt að á Íslandi eftir viðmunum vera svo að við ættum að vera með öflugra eftirlit heldur en aðri markaðir vegna þess að hér er svo lítill markaður og þar er leiðandi mikla líkur á fákeppni og afleiðingum af því. En við erum mögulega með veikasta samkynseftirlitið í okkar heimsluta. Já, það hefur nú stundu verið talað, Óli, og við þekkjum það nú verið að tala þann eftirlis iðnað hvað hann sé dýr, en ég held að við verðum að geta treyst á það að eftirliti virki og hvort að það þurfi þá að auka starfsmannafjöldan hjá samkynseftirlitinu, þekki ég nú bara ekki alveg nógu vel, en ég held að við þurfum allavega að tryggja það að við getum treyst það að hérna, eftirliti sé það sterkt að það virki og komi veg fyrir að við öll séum fáum þessa rýtinga í baki eins og við fengum núna. Ég ætla að fá aðeins að gera greinarmun á sko, samkeppniseftirlitinu og öðrum eftirlits iðnaði. Samkeppniseftirliti gegnir bara mjög mikilvægu hlutverki við það til dæmis að upplýsa svona mál og jú, þarna virkaði eftirlitið. En ég er alveg sammála því að samkeppniseftirlitið er of veikt og þess vegna meðal annars kemur þetta náttúrulega þessi niðurstæðurinni sko, 10 árum eftir að málið hefst. Það er ekki nógu mannskap. En sömuleiti vegna þess að sko, samskip tafði máli með endalausum lagaflækjum og klókindum. Sko, þessir starfsmenn samkeppniseftirlitsins hafa mörguleiti unnið þarna þrekvirki og það er alveg rétt. Það eru allt og margir bundnir í
til dæmis samruna eftirlitinu þar sem eru lögbundnir málsmeðferðarfrestir. Og ég hef stundum sagt að það þýðir það að ef að stóru krakkarnir á markanum eru duglegir að kaupa upp fyrirtæki og sameinast, þá sko dregur úr öðru eftirliti með þeim. Málunum er stundum stillt upp þannig að samkeppnis eftirlitið sé sko andandi niður hálsmálið á öllum og til óþurftar og tefjandi mál og þvælast fyrir og svo framvegis. Og að fórnarlömbin í samkeppnismálum séu fyrirtækin sem eru undir eftirlitið eða rannsóknar samkeppniseftirlitið. Í þessu mál er það svo skýrt. Að þolendurnir í brotinu eru sko fleiri þúsund mest minni og meðalstór fyrirtæki sem hafa þurft að borga hærri flutningsgjöld en þau hefðu átt að borga. Og svo augljós hagur af öflugu samkeppniseftirliti. Það er vörn meðalstóra fyrirtækja og lítilla. Algjörlega. Að hafa öflugt samkeppniseftirliti. Já, algjörlega sammála því og ég eins og ég segi, ég búin að reka þetta fyrirtæki sem ég í forsvari fyrir núna í 30 ár og ég held núna bara í fyrsta skipti fyrir tveimur mánuðum þá fekk ég svona, hvað maður að segja, eftirlit inn á gól til okkar og við fengum athugasemdir, það var verðlags eftirlitið. Það þau strákanir í hljóðdeildin ekki passaði upp að það verðmerkja vörutna nógu skýrt, þannig að við fengum einhvern frest til þess að laga það sem við og gerðum og hérna þeir kom aftur og tókuð út og bara sagði bara fínt svona að gera hlutina. En þetta er það eina sem að ég hef nú fengið af þessum eftirlits iðnað inn á góltíð mín á einhverjum 20 árum plus. Þannig að það er ekki mikið álag á mér. Þetta er ekki mikið álag á mér, sko. Eitt sem hefur rætt að það þurfa efla samtök neytenda á Íslandi. Það við skoðum á því. Ekki spurning. Og mér finnst Breki að vera að gera mjög góða hluti. Hann hefur verið mjög sýnilegur. En ég, eins og ég segið áðan þegar þetta mál kemur upp að þá eins og það sé verið að hérna, berja eingöng og neytundum en sko fórnalömbin í þessu mál eru svo miklu fleiri, það eru eiginlega öll fyrirtækin í landinu sko og þar að leiðandi náttúrulega heimilin og neytundur. Þannig ég held að sko fyrirtækin og neytundur þeir eiga á sérstaklega þegar svona mál kom upp bara algjöra samleið. Íslandingar eru frekar lélegir svona neytenda ekki, betur nú, ætla ég að því að Breki kemur hérna stundum og andbæri þessu segir að við séum bara góður neytendur bendir á svona dæmi það sem við bregðum strakt við man ekki eftir mörgum dæmum til dæmis að einhver varað þjónust að vera sniðgengin þannig að það hefði raunverulega áhrif á einhverjar ákvarðanir það ekki mörg dæmi svona munið þið eftir einhverju? Það var möguleik einu sinni þegar það var hérna kastljós þáttur brúnegg. En það voru eiginlega búðina búin að taka það úr hillunum áður að þáttur var búin. Þannig að neytendur fengu ekki að sína viðbrögðin. Nei, ég held að íslenskir neytendur sé ekki mikið verri en aðri neytendur. En neytendarsamtökin hér eru veikari, heldur við að skan annars staðar. Víða það sem hafið ekki svona sögulega til sterk neytendarsamtök sem eru kerð áfram á félagsgjöldum, þá hafa stjórnvöld hérna, byggt og raumvölu upp, þannig að staðan í Noregi til dæmis. Ég segi nú stundum, sko, það er kannski ítt að horfa til landa eins og Frakklands eða Spánar eða Ítalíu. Það var nú verið að tilkynna í dag að enn og aftur þetta til dæmis að hækka áfengisgjöld hérna, sem eru þau hæstu í Evrópu og þó víðar væri leitað. Sko, ef að það kæmi franskur fjármálaráðherra þar að segja hérna, að vanta peningi í ríkiskassan og við ætlum að taka upp íslenska skatta á áfengi, þá voru Frakkland bara óstarfhæft í mánuð vegna fjöldaða mótmæla, sko. En íslenski neytendur láta sig einhvern veginn bara alltaf hafa þetta Ég hef reynda sniðgengið áfengi Ég hef reynda sniðgengið áfengi í 28 ár en það eru öðrum ástæðum Það var eitt sem að ég tók vitar við hérna Pál Gunnar og hann lýsti ástandur svolítið þannig að vantaði bara málsvara samkeppni á Íslandi hann lýsti svo þannig að það væri verið að reka áróður fyrir raunverulega gegn eftirlitsiðnaðinum eins og þið hérna er að benda á hér Og það vantaði bara inn í pólitíkina og bara inn í hérna, almenna umræðis í samfélaginu mikilvægi samkeppni. Ég hlusta hún reyndar á þáttin í gær með þessum þremur stjórnmálakonum sem þú varst að taka viðtal við. Já. Mér fannst þar allar mjög sannfarðar á því að þessi mál yrðu mjög fyrirferðamikil í framtíðinni. Já, núna í vetur sem sagt. Og eftir þetta mál, þannig að samkynnismál yrðu eftir því sem ég las hún út í þeim tekin föstum tökum og það er bara vel. Já, og það vantar. Já, þetta er litla atrunarekanda félag sem ég stýri, gerir hún sitt besta. En við erum auðvitað hérna fá og lágar.
ég sammála því að þessa rödd hefur vantað í pólitíkina að minnsta kosti þegar að ég nefndi aðan sko viðbrögðin við álitum og ábendingum samkeppniseftirlitsins í gegnum tíðina það bendir að minnsta kosti til þess að þegar að fólk sest í valdastólana þá hafið ekki mikinn áhuga að láta til sín taka kannski breytist það, ég veit ekki mér fannst áhugavert að heyra í bæði fjármálaráðherra og forsætisráðherra í fréttum núna í framhaldi af þessu máli þau tóku svona kannski dýpra í árinni heldur en stjórnmálamenn hafa sérstaklega þeirra fóru að líða á að það var svona þau taka dýpra í árinna þeirra kannski svona vikar liðin frá umfjölluninni það sem þau eru reyna svona að meta hvernig þetta er að leggjast í þjóðina og ég upplifa þeim mitt að þau varu svona að gefa aðeins í að það væri raunverulega ekki hægt að hunsa þetta Nei og miður það sem maður heyrir að er kraumar svona bakvið í viðskiptalífinu þó allir séu svona svolítið að reyna bara að meta sína stöðu að því eins og ég segi þetta málun ekki búið og verður væntanleikki lokið fyrir eftir 4-5 ár að þá eru menn bara strax í dag að meta sína stöðu en þess að mönnum algjörlega misboðið þannig að hérna ég held að það alltaf langt síðan Óli það hefur komið upp svona mál það sem maður finnur skilur það bara hárin og baki fólk skilur það bara vum ívist upp sko því menn bara höfðu ekki trú á þetta gæti gerst og af eins og ég segi þetta eru félagar okkar skilur og hérna við höfum ekki að treyst á að þeir séu að gera eins vel og þeir geta fyrir okkur Jó, ég hef aðeins rætt hugtakið viðskipta vinur í þessu samhengi skipafélagin eiga bara enga viðskipta vin í dag og hvernig þau og sko viðbrögðin við þessu eru þannig að þau hafa ekki endurheimt á samskip bara móast við og neitar öllu og svo sem er daldið skrítið þegar að mót aðilinn er búin að viðurkenna allt eimskip þeir og svona hvað var þar ímynd og hérna viðskipta vild þessara fyrirtækja þá er þessi viðbrögð ekki gera nokkuð skapaðan hlut fyrir því staðan bara versnar með hverjum deginu sem líður Hörðu, Margrét Ólafur kæra þakki fyrir að koma hingað og ræða þessi mikilvæga mál Við munum halda áfram að ræða samkynina í framhaldinu en hér á eftir kemur nýr liðsmaður Rauðaborgsins Oddný Eir Ævarsdóttir og kemur með eitthvað allt annað mál á dagskrá.